Lakha 26 Duarbagori constituency angkang Rongteke ahavar arat atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiki kepin pen kedamtang Vosik niphai 5 arni tovar kacheselam asai kedengpon. Rongteke ahavar arat atum edon pen tangka 100 lapen sorkar avoreng kedo mate service kedo atum edon pen tangka 500 an chirungpon pen Rongthom arat mate Hermari Ronghang arong, Kehai Rongpi arong lapen Jaliram Teron arong arat atum tovar cheselamponlo. Langroi along tame culvert kavedet ajok lang kethe apor ahut school, college kedun amumar atum school dun un-edet titik. Lasi langroi along culvert sitame nangdonpi asonte mesenji pusi rong amekar Borsing Ronghang lapen local MAC mate EM Richard Tokbi aphan choningripon. Pini det pu kalilo, aphrang pada kachiningri do. Te kachiningri do tame non anta keklem te alam ke la nelitum lagi pu kasorsar alam kali, la major theklong ronglo. Nelitum kipu batai batai lo, chiningrilo, hamphang asong pada kaprek kaprek, youth pen chenglok, son thaksi rong asar atum pen chenglok, kadokave ta nelitum batai batai chiningri do dolo ta ketong thekthe langne, kopine ta non anta nelitum longle langlo. Lapen EM Richard Tokbi ke Bari Bithung ta lapusi dolo. Lasi labangso atovar kaselampon along nangcherap nangchetodun asonte mesenji puta Ramson Ronghang pen pachiniponthu. Lo pute chijinso meme. Athe pi apot ma pulote keduk kelak arat pusi non amat ke nelitum inglong si dobom sitame labangso atovar keheno pen ajok nelitum heme jangre lapen ke rong don mekar sitame heme jangre aphan sitame nelitum palom ponpe pinsi tangka poisa chirungsi paningkanvang ta nelitum keklem kepachun ponbomji. Athe pima labangso tovar langdamlo pute aphrang phrang ke kengphu don don an inghan dopik, lekbu non nanglitum ta theklong pu tahailo, lapen nelitum keklem ajo nanglitum ta theklong tahaipo. Lasi labangso atovar aputhak kachinghon mane methang arong arup chingthur nangji pu pensi nelitum ningkan isek pen kaike apor tame klembom. Lapen ke nelitum non amat abangke banglong pen akerap NEC, nelitum pini abangke klemlo. Seta aphrang abangke labangso atovar aputhak along local MAC Richard Tokbi penta nangcherapdunlo, lasi non ephongphong abangke kehanghe chenamlo puta Ramson Ronghang pen pherangke athengno thanponthu. Lasi tovar abangke nangrapre seta langroi along abangke culvert mate causeway abang le nangpivek tha pusi havar arat atum pen EM Richard Tokbi aphan choningri padopon. News report, Karbi Anglong Live.